لله رب العالمين، وصلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго рахъарал сахӀал, Рамазан моцӀалъ гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал, гӀидалъ къоялъ гьаруралщинал зияратал Аллагьас къабул гьабегиха кватӀун букӀаниги. Лучше поздно, чем никогда, ил абулеб. Цинги тӀаде-тӀаде Рамазан моцӀ бачӀинегӀан, чӀагоги таги, сахлъиги кьеги. Аллагьас реццалда, хӀурматалда тӀобитӀаравлъун гьевги ватайги. Цинги нилъер киназулго мунагьал чураравлъун, нилъеда Аллагь гурхӀаравлъун, Аллагь нилъеда тӀаса лъугьаравлъун, гьединалъун аралъун батайги хер Рамазан моцӀ нилъеха. Хадуб бачӀунеб лъагӀелги, цинги Рамазан моцӀалъго гӀадин, цо дагьаб диналде руссун, гӀибадат диналда тӀадчӀи гьабулелъул, цохӀо Рамазан моцӀалъ хасаб жо гъоб гурелъул, хадусеб лъагӀелги цинги гъодинанго такъваялда, Аллагьасдаса хӀинкъиялда, гӀибадат диналде руссиналда тӀамизе хъванги батегиха. Гьанже доб Аллагьасдаса хӀинкъили абулеб жо, такъвали абулеб жо, доб черхалъул гӀамалалда абулеб жо гуро, нилъер беразда бихьулеб жо гуро, квер хъван щупат гьабун кодоб щолеб жо гуро. Доб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам «ат-такъва гьагьуна» абун, килищги тункун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ракӀги бихьизабун абураб, рекӀелъ жаниб букӀунеб магӀнаялда, цинги нуралда, рекӀелъ жаниб букӀунеб хӀалалда абулеб жо буго доб такъвали абулеб жоха. Цинги кигӀан гӀемераб гӀелму чияс цӀалананиги, кигӀан гӀемераб жо чиясда лъанананиги, кигӀан гӀемерав гъосда мун Аллагьасдаса хӀинкъа абун абунаниги, хӀинкъизе кколелъул гъосда лъананиги, бачӀунеб жо гуро гъоб такъва рекӀелъе. Цинги гьелъ гъоб такъва буго, цинги гьаб такъва рекӀелъе бачӀинабизе хӀалтӀулеб жо буго тӀарикъат. Аллагьасдаса хӀинкъи рекӀелъ бачӀинабизе кьолел дараби руго, цинги тӀарикъаталъул гӀамалал. Аллагь балагьун вугев гӀадин, цинги Аллагь вихьулев вугев гӀадин, Аллагьасда цебе чӀараб къоялъ Аллагьас гьаб щай гьабураб, гьаб щай абураб абун гьикъараб мехалъ, гьикъараб жоялъе жавабги хӀадурун ургъун, Аллагь вихьулев вугев гӀадин гӀумру тӀамиялда абулеб жо буго такъвали абулеб жо. Гьанже Аллагьасдаса хӀинкъизе кканани, Аллагь лъазе кколев вуго. Лъаларев чиясасан чи кинха хӀинкъилев? Элъ нилъеда бихьула дуниялалъул мисалабазда, гьитӀинаб лъай гӀакъуялда гьечӀеб лъимер, аздагьуялда аскӀоб биччананиги, кӀудияб борохьалда аскӀоб биччананиги, гӀадамал жинкьа хӀинкъулеб гъалбацӀалда аскӀоб биччананиги, расги гъоб лъимер гъолтӀа хӀинкъуларо. Щай? Гъолда лъаларелъул гъолъул заралги, гъолъул гучги, гъолъул къуватги, гъол лъимералда лъаларелъулха. Гьагъадинго Аллагьасдаса нилъ хӀинкъизе кканани, нилъеда Аллагь лъазе ккола. Аллагь лъазе ккола Аллагьасул сипатаздалъун, Аллагьасул кӀодолъи тӀадегӀанлъиялдалъун, Аллагьасул ццин-бахъиналдаса хӀинкъиялдалъун, цинги Аллагьас рецӀел босиялдаса хӀинкъиялдалъун, Аллагьас гӀазаб гьабиялдаса хӀинкъиялдалъун нилъеда Аллагь лъазе ккола. Цинги гьедин Аллагьги лъанани, Аллагьас щиб гьабураб мехалъ гӀазаб гьабулеб, щиб гьабураб мехалъ нигӀмат кьолебги лъанани, цинги гъолда божигун цадахъ гьеб мехалъ рекӀелъе бачӀуна Аллагьасдаса хӀинкъи. Гьеб буго гъоб тӀарикъаталъ малъулел, Аллагь гӀемер рехсараб мехалъ, цинги Аллагь вокьи цӀикӀкӀуна. Вокьарас малъараб жо малъухъинги гьабула. Цинги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагь рехсей бугила Сайфуллагь, Аллагьасул хвалчен. Зикри, Аллагь рехсей, гьеб жо бугила Аллагьасул хвалчен. Амма илаха, гъоб Аллагьасул хвалчен кьабизе лъалеб агьлуялъухъа босизе кколилаха гъов. Мин бани сайф, хвалчадул бетӀергьабазухъа ва хвалчен хӀалтӀизабизе лъалеб чагӀазухъа босизе кколила гъов хвалчен. Гьедина жо бугила гъов зикриха. Кин Аллагь рехсезе кколеб? Аллагь рехсолеб къагӀида. Цинги гьелъ абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ثلاث منجيات وثلاث مهلكات» абураб хӀадис, лъабго жо буго чи хвасар гьавулев, лъабго жо буго чи гьалаг гьавулев. Чи хвасар гьавулев лъабго жоялда гъорлъ рехсараб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «تقوى الله في السر والعلن». Аллагьасдаса хӀинкъи гӀадамазда вихьулеб бакӀалдаги, вихьулареб бакӀалдаги. ТӀасан черхалъ, тӀаса рахъалдасанги, рекӀелъан жанисан, батӀиналдасанги. КӀиябго рахъалдасан Аллагьасдаса хӀинкъи. Гьеб буго чи хвасар гьавулев жо. Гурогун жакъа обществоялда жаниб гӀадлуги низамги лъугьине кканани, я хӀукуматалъул рахъалдасан законалъул къвакӀи букӀин кколаха, дов чи жинца гьаб нарушение гьабунани, жиндие гьаб гӀадлу гьабиларищ абун жив хӀинкъулеб, яги рекӀелъ жаниб гьаб такъва, иман, Аллагьасдасан хӀинкъи букӀин кколаха, дун Аллагьасда вихьулев вугелъул, дица гьаб жо гьабунани гьалъул жаваб кьезе ккеларищ абун, гьаб кӀиябго жоялъул цоялъ гурони чи ккун чӀезавуларо, бегьуларо жо гьабизе, нарушение гьабизе, зулму гьабизе чи кколаро гьаб кӀиялъулго цоялъ гурони. Цинги гъоб мунагьги доб тӀад вугев хӀакимасда хӀинкъун, яги гӀадамазда нечон, цинги гъолда хӀинкъун теялъ, мунагь тей, мунагь тейлъун букӀунарил авлахъ. Тавбу. О, тавбу, ракӀбухӀи гъоб букӀин кколеб буго Аллагьасдаса хӀинкъун, Аллагьасе гӀолон. Гьаб мунагь дун вижарав Аллагьасе бугеб гӀасилъи буго гьаб жо. Гьеб гӀасилъи букӀиналъ толеб буго дица. Масала, цо машгьураб мунагьалъул бицани, гьокъолдухъан вуго цо, мисалалъ. Гьав гьокъолдухъанас гьекъолеб жо толеб буго. Щай толеб бугеб? Дун гӀадамазда жанив сурулев вуго дун. Дие позор буго. Сундалъун? Гьекъон вихьиялдалъун. Цин гьекъараб мехалъ гьарулел тухал пишабаздалъун. Гьаб жоялъ дир хъизан-лъималалдаса баракат бахъулеб буго. МагӀишаталдаса баракат бахъулеб буго. ГӀадамазда жаниб дир къиматги гӀодобегӀан кколеб буго. Дир черхалъеги зарал буго гьаб жоялъул. Черхалъеги зарал буго. Давай дица тӀокӀалъ гьекъеларо гьаб. Гьеле гьеб жо тавбу гурила гьебха. Щай? Дуца гъоб Аллагьасе гӀолон, Аллагьасда хӀинкъун, Аллагьасе гӀасилъи букӀиналъ толеб гьечӀила дуца гъоб. Дуца дурго нафсалъул выгодаялъе гӀоло толеб бугила гъоб. Элъ бокьараблъун бугеб мунагьги, бокьараблъун бугеб тӀагӀат-гӀибадат Аллагьасе гӀоло гьабизе кколеб гӀадин, бокьараблъун бугеб мунагь тейги, доб Аллагьасдаса хӀинкъун, Аллагьасе гӀолон букӀине кколеб буго, батӀияб мурад гьечӀого. Гъобги кигӀан кутакалда нилъеца абизе авал дица Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо бугилан абун абула, Аллагьасда хӀинкъун толеб жо бугин абула, кӀалалъ гъодин абунаниги, рекӀелъ жанисан гьечӀесда нахъе гъолъул пайда бахъулеб жо. Нилъеца толеб буго гъоб, рекӀелъан бугел жиндир гьаб, Аллагьасе гӀоло бугин жо, Аллагьасда хӀинкъулин абун. Амма хӀакъикъаталда нилъ Аллагьасдаса хӀинкъулелдаса гӀадамазда хӀинкъи нилъер цӀикӀкӀунеб буго. Гьелъ буго нилъер цинги хвалил ригьнал гӀадаталги, цогидал гӀадамаз щибин абили абун, гӀадамазда хӀинкъун гьарулелщинал жал, цинги Аллагьасда хӀинкъулелдаса гӀадамаздаса хӀинкъи цебе ккун буго нилъер. Гьелъ буго абухъего анкьабго хун, гьелъ буго. Цинги хадубги, нилъ жанир ругел заман буго, гьаб адаб цӀикӀкӀарав чиясехун адаб гьечӀебха, адаб лъугӀарабха. Цинги руччабазул бихьиназдехун букӀине ккола адаб. ГьитӀиназул чӀахӀияздехун букӀине ккола адаб. Жагьиласул гӀалимасдехун букӀине ккола адаб. ХӀакимасдехун букӀине ккола адаб. Цинги гьеб адаб гьечӀонани, дин букӀунаро адаб гьечӀеб бакӀалда. Диналдасан мурадго адаб буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца хал гьабе, кутакалда нилъее хӀинкъи бугеб жо буго гьеб адаб тейха. КигӀан кӀудияб гӀасилъи мунагьги чурула, Аллагьги тӀаса лъугьуна. КигӀан кӀудияб гӀасилъи гьабунаниги чи куфруялдеги унаро, ва хӀалал гьабун гьабулел гьечӀесда нахъе. Амма адаб тей сабаблъун чи куфруялде ине бегьула. Адаб тей сабаблъун. Нилъеца хӀисаб гьабе, цересел аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам, гӀодилаго, гьарделаго хвана, накълулъана, цереса ана, жал ахиралда вахъине вугев МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул умматалдасан гьаре. Авараглъицин кӀваричӀо, просто МухӀаммадил умматалъул простой лагъзаллъун, умматалъул чилъун гьаве дун абун, гьарделаго ана гьел цереса. Цересел аварагзаби. Гьеб гьариги къабул гьабун, ГӀиса авараг зобалазде вачана чӀаго. Цинги Магьди вахъараб мехалъ, досие кумекалъе Дажжал чӀвазеги, цинги досие кумекалъе ракьалде рещтӀинеги вуго. Ракьалдеги рещтӀун, жиндирго дин гуреб, нилъер дин, нилъеца гӀадин къойил щуябго какги бан, Рамазаналъ кӀалги ккун, нилъер исламияб МухӀаммад аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рещтӀараб Къуръаналда рекъараб гьаб диналда гӀамал гьабун хьвадулев простой умматалъул чилъунги вукӀине вуго. Гьеле гьедигӀан хирияб гьел аварагзаби жал гьари МухӀаммадил саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматалъ абун гьарделаго, гӀодилаго цереса арал, гьеб дугӀаги къабул гьабун ГӀиса зобалазде вачун рещтӀинеги вугев, гьеб умматалда гъорлъа аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нилъ рахъулел руго адаб танани. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман лам юваккъир кабирана ва лам ярхӀам сагъирана, фалайса минна». ЦӀикӀкӀарасул адаб-хӀурматги гьечӀев, гьитӀинасда гурхӀелги гьечӀев, гьев чи дица умматалда гъорлъа вахъулев вуго. Абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хал гьабе, кигӀан значение кӀудияб жо, цинги бугеб диналда жани адаб. Данде ккараб мехалъ, салам кьей лъималазул дагьлъун буго. КъанагӀат вукӀун гьечӀо салам кьолев чи. Данде ккараб мехалъ цӀикӀкӀарасе нух кьезе лъалей гьечӀо. Цинги чӀахӀияз бицунеб жоялда гъорлъ, цинги нижеца абула бадиги жин ккуниланха. Гъозда гъорлъ журан, гъоз бицунеб хабихъги гӀенеккун чӀолел руго, гъозул адаб гьанахъегӀан къалей гьечӀо. Гъоз малъараб бакӀалде ритӀараб мехалъ уней гьечӀо. Цинги Данде ккараб мехалъ нух кьезе лъалей гьечӀо. ТӀаде вачӀараб мехалъ тӀаде рахъин лъалей гьечӀо. Нилъер умумузда кутакалда лъалеб букӀун буго гьеб. Гьабулебги букӀун буго гьеб. Гьеле гьеб жо буха дин. Учителасул адаб, мугӀалимасул адаб, цӀикӀкӀарасул адаб. Гъоб адаб щайго гьабуларе? Адаб гьабуларо гьанир рекӀелъ жани дов чиясдехун уважениялъулаб, хӀурматалъулаб асар рекӀелъ гьечӀеб мехалъ. Дица дир лъималазда цеве, дир лъималазул мугӀалимниги учительниги каканани, дир лъималаца дов учителасул, дов мугӀалимасул адаб кин гьабулеб? Кидани гьабуларо. А дов мугӀалимасдехун, дов учителасдехун, яги цо цӀикӀкӀарав чиясдехун дов чиясул хӀурмат рекӀелъа нахъе ун хадув, досда малъараб, школалданиги мадрасалданиги малъараб жоялъул пайда щиб букӀунеб? Расги букӀунаро. РекӀелъ гъварилъул бакьулъа жанисан бачӀун жо буго адаб. Дов чиясул цо, нилъ кутакалда хехго гӀедегӀула гӀадамасда тӀад крест лъезе, чёрный списокалде чи рехизе. Цо бихьана нилъер рекӀелъ рекъолареб жо, букӀа гъоб Аллагьасда аскӀоб мунагьаб иш, букӀа гъоб гӀадамазда жани сурукъаб жо. Нилъер рекӀелъ рекъолареб жо цо чиясдасан бихьанани, хантӀан нилъеца гьагъав чи чёрный списокалде рехула. ТӀад крестги лъун, я гьав чиясул данде ккезе бокьинаро, я кӀалъазе бокьинаро, я лъазе бокьинаро, я квер босизе бокьинаро. Цинги гьав чи гӀадан гурев чи, нилъер рекӀелъ жани гьагъав чиясдехун уважение, хӀурмат лъугӀула. Гьеб жо бегьуларо, вацал. Гьеб жо буго кутакалда нилъее диналда жани бищун зарал бугеб жо буго гьеб жо нилъее. ГӀадамасда тӀад крест лъей, кигӀан квешаб гӀамалалъул чи гъов ватаниги. Щай бегьулареб? Щай гурелъул, нилъеда лъаларо, гьагъав нилъеца квешавин тарав чийищ Аллагьасда аскӀов лъикӀав, нилъищ лъикӀал. Нилъеда лъаларо гьеб жо. Аллагьас балъго гьабун буго гьеб жо. Аллагьасда гурого жиндир лагъ лъаларо. Загьириялги батӀиналги гӀамалал рукӀуна. Гьелъ абураб буго Инхоса ГӀали-хӀажияс гъол рагӀаби: «ТӀагъур бегӀеравщинав фасикъавилан ккоге, тӀасан гурони дуда жанисан дов лъаларин». ТӀасан гьарулеб бищун хирияб гӀамал какалдасаги чанцӀулго хириял рукӀуна рекӀел гӀамалал, Аллагьасе иман лъей гӀадинаб, ихлас, Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀалъи гӀадинаб, Аллагь вокьи гӀадинаб, диналъул вац Аллагьасе гӀоло вокьи гӀадинаб. Цинги Аллагьас кьураб ризкъиялъулъ, къисматалъулъ Аллагьасде мугъчӀван, таваккал тӀами, рекӀел божилъи мугъчӀвай Аллагьасде букӀин гӀадинаб, балагьалда сабру гьаби гӀадинаб, жиндасаги диналъул вац лъикӀ вихьи гӀадинаб. Цинги гьединго чи чӀвайги хъахӀбалъи цӀогьги бищун квеша-квешал загьириял мунагьаздаса чанцӀулго квешал рукӀуна рекӀелъ бугеб рихьдая гӀамал гьаби, ширк, нифакъ, лицемерие, цинги чӀухӀи, ракӀхублъи, жиндасан диналъул вац гӀодовегӀан вихьи, цинги Аллагьас кьолеб ризкъиялъулъ, къисматалъулъ Аллагьасде мугъчӀвай гьечӀого, жиндирго хъулухъалде, жиндирго чорхо гьунаралде, гӀагарлъиялде мугъчӀван вукӀин, Аллагьасде мугъчӀвайчӀого. ЧанцӀулго квешал рукӀуна гьездасанги гьал рекӀелъ жанир ругел квешаллъунги гӀамалал. Цинги гьелъ, гъо чи нилъеда тӀаде балагьун, гьабулеб гӀамал бихьиялдалъун, цинги гьав чи лъикӀав, гьав чи квешав вугев абизе ихтияр кьоларо шаргӀалда. Дов чи хӀакъир гьавизеги, дов чи гӀодовегӀанлъун вихьизеги, дов чияс тӀад крест лъезеги, чёрный списокалда дов рехизеги шаргӀалъ ихтияр кьоларо гьеб жо. Кутакалда диналъ жаниб какараб гӀамал буго гьеб. Гьеб жо букӀине бегьула, нилъеца диналъул вацасда тӀад крест лъей, чёрный списокалда гьадав чи рехи, гьадаб жо ккезе бегьула сабаблъун Аллагьас нилъ чёрный списокалда рехиялъ. Опасный жо буго гьеб.